kabarnya baik-baik aja cuy. Dan hari ini saya balik cepat cuy, jadi bisa raining sore hari cuy. Ya, nggak seperti malam-malam kemarin ya. Balik-baliknya udah kemalaman benar. Dan hari ini ya lumayan lah cuy, baliknya cepat ya. Jadi bisa raining cepat ya. Lumayan lah cuy. Jadi bisa nyobain kayaking cuy. Yeah. Woo. Gila cuy. Mantap cuy, gila. Jadi motor ini saya pinjam ya, oke. Pinjam punya teman. Lumayan. Jadi biar gak bosan ya cuy, nyobain motor dua tak dulu cuy ya, khususnya motor elektrik cuy. Bentar dulu cuy, saya nyimpan dulu. Aduh, dimana nyimpannya ya cuy? Oke, sini aja. Oke, kita foto dan simpan cuy. Jadi cuaca hari ini pas banget ya cuy buat jalan-jalan sore ya. Enaknya sih kalau cuaca macam ini cuy, enaknya jalan santai cuy. Nah,
kalau sama-sama ranking beradu ya, suaranya melegar cuy. Mantap juga. Seru lah. Oh ya, kembali lagi ya, dan yang saya suka dari motor ini ya, khususnya motor ranking ya yang buat dia, pertama itu tarikannya cuy. Tarikannya itu spontan cuy. Ketika digas langsung langsung ke depan cuy, gila. Apalagi langsung kalau kita main ayun kan koplingnya cuy. Nah seperti itu, langsung narik deh cuy. Dan yang kedua itu yang saya suka suaranya cuy, yang pasti ya kan, melegar. Apalagi kalau knalpotnya ini udah diganti cuy ya, diganti dengan dari knalpot standarnya cuy. Wah, lebih paten cuy suaranya. Yang ngebawa pun juga gila, lebih semangat cuy. Gagah cuy. Lagi jalanan gitu ya kan, lagi jalanan cuy. Sayangnya motor teman ini cuy, speedonya udah pada dibuka semua, nggak tahu kenapa ya. Mungkin dia hobi kayak gini ya. Jadi kemarin-kemarin itu standar motornya cuy, namanya angka speedonya ada, gauge spionnya ada. Ya nggak tahu lah, mungkin karena dilepas macam ini, mungkin karena ngilangin rasa bosannya cuy. Kemarin itu lengkap dia. Tapi kalau buat mesinnya aja masih standar banget lah. Lumayan lah, enak nih cuy. Masih standar cuy. Gila ya, pakai kacamata dulu cuy. Banyak debu. Gila. Gila cuy, jalan sekarang nih masih banyak yang rusak ya. Jadi sekarang malam cuy, banyak debunya. Jadi mata ini pada merah semua cuy. Cuy, sabar cuy. Jangan mentang-mentang raja jalanan mau kebas semua di jalan cuy, nggak nengok di depan ya kan. Lucu cuy, bahaya cuy. Santai cuy, santai cuy. Jadi terasa gagah sekali cuy kalau mau motor Air King ini cuy. Nah, jadi terasa penguasa jalanan cuy, gila. Mantap cuy. Jadi udah 2 hari ya cuy, udah 2 hari dah motor ini di tangan saya cuy. Jadi tukar pinjam ya. Jadi saya mau merasa motor Air King nih cuy.